Conseil numéro 3. Surveillez votre position de sommeil. Pour certaines personnes qui dorment sur le dos, la langue s'enfonce à l'envers dans la gorge. Là, elle bloque les voies respiratoires, ce qui libère à son tour des bruits de ronflement qui sont assez gênants pour son partenaire. C'est pourquoi, pour y remédier, vous devez dormir en position latérale. Il est peu recommandé de dormir sur le ventre. Si vous ne pouvez pas vous habituer à dormir sur le dos, il existe certaines aides, dits produits de thérapie positionnelle. Des gilets anti-ronflement et des sacs à dos, aux chemises avec insertion, tout est inclus. L'essentiel, c'est de parvenir à s'allonger sur le dos. Avec des rouleaux de mousse ou des coussins d'air, dormir sur le dos paraît peu confortable. Des oreillers spéciaux peuvent également aider. Ils ont une incurvation extérieure au milieu de l'oreiller, de sorte que vous ne pouvez vous allonger que de côté.